irinde tunyare gusanga sinchira yabe no tunyare guchakari tuko sinchira yobwamo witira se omurobiri yega nkuruko Matilda obaigwa na sinse moya ne ni gonde nere no ordinary utete konte good morning sokoro good morning to you utete konte bererie rero ndiriri rero itukoke lero ko se Monday turi guchaka na kesira Monday guchaka tuko sinchira egi Jumamoja lero Jumamoja Jumapili, Jumatatu, lero ne tichirimo. Esikatikiri, ngakiwakora kwamanya. Kinda irega, kinda irega nanyora, mogontere. Mogontere. Karate igoro kubuka buyaje. Osari omwana uri. Mbuyole sokoro good morning. Good morning to you. Okay. Nanyora nkorota nga. Onkorogo. Sukuru boy, ruse bikorota zote neine na chenu. Iwali nganeri. Okay. Bona chibura nacha. Noroche mbegit. Na bari mware kontere ninu. Ayo begit. Okay, no problem. Asienda tu ya ngori ko tere ngarusi bikoroto. Na ninu. Na saliko pezi. Iwali nganeri. Ruse bikoroto asote neine na chenu sukuru boy. Okay, nayo manya. Otero kunga ikwarwete. Otero kunga ikwarwete. Njitima dia se mo rosa ritio kotero. Aso bwenge mwana one matirita. Mangana machiri. Ekero tuli kabirenga bune yense ye muna tomenyete iga te wiwi ya laikitisi. Egento ke bana te kotaraniki. I'm asking you my daughter. Utakura kwa na umwancho murigerere. Ngomo kwa nimoroje aya no moroje ma. Ingirendo okora sokoro. Oh Jesus Christ si fanta. Mbura ngara batategerete. Yes. Okay. Moga kanje msiokoro ke bache tumbiri siringi onega bana serete kwimene reptaktali ni ili musi teto musi likuta korobu atandi musi ke bachali yongere yake muntu mama yani ukipenda skuru boy. Okay, mwanchu muligere nago kwani ri andros pia sore. Mwanchu mategere nago kwani andros pia sore na kwatete. Simple. Andonsiese ubare andonsiese mwancho motegereriare na bwo mwancho murigereria. Good morning, karibu sana rituko ria Jumatatu kose Jumatatu turateve nchenu Jumatatu entoereru Jumamoja lero kosenti chirimo Jumamoja straight. Karibu sana tujara gusanga somurobiri wega bwetwane yagetembe kuba munono bugusanga na intu ichinsemo cha YouTube nabo igo chinsemo cha Facebook tonyorobna getembe TV nabo igo wetira search number chito cha studio nabo kunyara gusanga na intu asema mbia bono wetira so gutumanya chinsemo chiro kubwati umurobiri koru nabo igo kirengereri kawo ngaikwa bo kirekoru elitali yawo barabi bali ogosana brabo ime yo umurobiri namba 0726447367 na namba yende 0741 0741 58 38 78 warateba ngaki good boy kwara kwana gocheze ne good boy omete okay nabongo te good boy lakini ikoru kwa gachagete skuru omete weekend ya karenga tokwana mangana one chisemi okay ene wiki ya gatatu if I'm not wrong. You're not wrong. Lakini rinde ngaigwa ikirengere ngo kikwise kichiga kwanyo kagera sokoro ndocha magana bado koranga nagendete goko ngake na iguko gotebanga the way we are like this bono sinyire na ki skuru ngaki ebinto kuna toliga chisemi ngo so achikare no tinde tio chaka goso miki agera tare kirasi ayuna chisemi chiga chao cha soire we karansire kirasi me wachagire gosomba isabu kwa bwatire na ikaransite kirasi me ritukuria ichuma unanduite gigaiga nimbekire nsaro ngaratwangwa ngateba tigango ndaremerera na bana bali baremerera bali kaiwe iboko bitatu wi ayi ebirose nkamanya kuronga koraki nga swift goche kirasi me muna swift goche kirasi me ngaikaransa ero ya karenga ero ya gatatu tesikitiri ngaikaransa muna naikaransa ro mwalimu akamenya gocha so akomeria masomo itangani achitogoteba iga good morning class tinge beti ara mata good morning mata mwikera no musacho ulingi kamata good morning sa ngabo mwali komotebi abaliri bogire egere ndore go chisemingo so achiri akamaguru agantebi today we are going to run GSC okay GSC ekingi GSC okay Chibano ngakira karori kirega alichi
ulikire gari H ulikire C. Okay. Lakini GHC ase system yega sokoro tiga gutunga ina utetu gutuirania ase system ile nkoro lakini tari mangana umanyete ritukore oro ase chinsemo cha account area ya Nyeri chinsemo cha Othaya musikiri gathiga shago giratira sawa oyo tari oyo buno kagerete igo oyo kabiro mukonyo bo murai wensi akagenda aringise kanisa ya Witima ACK ne timu yae ne rombe yae ne ria Rogeri ogi tari uwancho umanyete sokoro siasa ya Kenya kairete yekira sako umete ebintu biganga etiagasi arutirume ye kanisa nebito ne tari bono litanga ni ge konyarekana kusege ntubune kiga ke gukorekana utatiga bono nga obutu kimbo korekane kumanya nga ninkikirire tukusinga ki ngaki buraburu yega yene getu kiagera nonyo musikeri gari gashagwe kira gutamigo korekane saime asinge ncho yogo saga no kwabeta sikane se ya Witima nigo yarorekane tabagwetira urubabo yabetireti bakatambuke sengenge abandi bagachenjira gupaka yagucyanga kiri cyabarandia akwiye yanga yo mo bishop omonte esibe elinda anyare gutama kurwe kanisa kuguronkonye kigali cyabo choretu kanisa ekorokwa Witima na barabara na bakarwa ritima kire bine egatie bintu bitoko gikiri kagera chibicho cyarenge kurwaro umetekero konyora ngerio kiri gwoke kanisa menga netitiaga cia bana bakorera kanisa nga yani amasabo ago sebere kire yentege gotenna nengana yarenge nkong kagirete nga kendi gyonsi osonde bwensi oli orete tengane go sonyarete koreta library kiagero mete nabokonyora nga andake nabumurati mekubikira abanyanyimba momocho lakini tokumanyanga kie engane yachagete kiagera siasa ne bwata mangana ma tatige yo togotikira nga serikali ire libagari ya naboigo asense moyende Mama Ida Odinga akachorwa akoba nachorire akaigwekiro go asekiombe kia UNEP nse ya Kenya kurende nkagirete nga bange bairete nga Mama Ida Odinga ni garachi okoraki arachi gukana libageri atebenga tataiti okorembere bone serikali yo muske William Ruto kurende gagoteba nga I'm happy nchebono mbia mona sekiro geke ndendo chenga na geitabire tinkoiroka ningi tinkwanga tinkuoboa mapema stereo eyo kore tomete engana yende koro kinga ebichanere kurwa se family ya Raila Odinga kero kurigera nonyo omo monyarokoe niga korokana ngare tari kubwati bintu bigabi kogenda ne serikali gosini gare asinse muyo kwamereria serikali nabo igona ari ne timu ya Brai bali make ya mageudium lakini bakorokana ko buna mbabwate ci tofauti ine serikali gosogochika koria amachiko ali abekira se broad based nabo igo bintu binde binge kolende tari mangana onsi nanyarete gokorekane weekend iga na mange akorekanete nonye kurwa sorogongoro agusi ebintu ne binge byakorekanire tatiga mbiyo tumanyo mwancho murigere na kiaboka na kwigirinde tunyare guchiko yasanga naki abete ka wate kakubwa mono meti goro mega yari ngasi chinsemo ime yagusi kitutu chache not abarahimbare ngaro kuri serikali nene tukurigire chinsemo chiri cha sameta abarahimbare ngaro na brabu kuri serikali nene nabo igo kugenda asense mwende nyamire chinsemo bune cyake birigo chinsemo chiri cha gachuba muntu abote mangana mangi akorekane taro igonga ne weekend yarenge busy sana korende omwancho murigereria nabo igo motegereria good morning andonsia sore asubwatitio muroberi igabwetwani Agatembe Kuru nabo kunyara gosangana intwe akisimi ochaiga ase studio wetrase number 0726447367 akisimi ocha wetrase number 0741 nagira nando uchake nando kolete kengere. Okay, there is no any problem. Mwancho muligere no mwancho motegele to tuangere nango sikwaraza kora dunia ni 0741 58 38 78 kwaraza kora duniani. Na bukurika ujumbe yao enke gose SMS gocha sechi namba icho chi studio e namba ya Agatembe TV na boigeri ya Agatembe na boikunyara na into chisemo chie mitandao Facebook Agatembe TV na boigo YouTube Agatembe TV. Karibu sana senchira ya bene tunyare sanga etukora chegenga siginombi yere tunyare ko tumanya konyara kogendere igonye kwigwete yogeriga na boigo konyo chibichechi nyara wakisi ngochega studio mojokoro nkwali kende kuru na wacha wono have you drinking wono mambi mono sukuro amache mbuyara akori
amaje kero kunywa amachare libirira kego mbia amaje yes amaje komaje yes Jesus Christ nakoretere turungi baitewe nakoretere turungi engiya esukari erute irare eturungi bwanjete niyo ya machani yecha usa machani ye koko usa machani yaki bono nchitimbegeti machani timbegeti nareta machani yonsipi so nayo gochora narari bwanjete mama tini konyo turungi to tumie koko tini konyo chae mo ngakiegoroku black tea tini konyo white tea wanjete bono ndiri to komenta mabere chae ya mabere neringia mocho kurti amate ngosigete 90 plus unsali go waigani garo mugiro yani ere tari kulikende aibona gujigwa ndebiri tiga ngake simi engombe kamusai amabere areto lakini ngakyo kwa bande turungi kubwata mabere ya mate niko manyiriri tindiko manyiriri kiagera ndiroko nyora okuanga ndiroko nyora unsali ga kuanga bono naranga kitiga nkoretere turungi oncho borigere nabo motegere nabo kunyara gusanga gocha gas studio gwetera so waka esibe gocha se enamba area se kirore GTV yao nabo kunyara gutumanye chinse mochiri okubwatia umurobiri wiga wetwani yagetembe korori tukeriga ria Jumatatu mbalendo chenga bakonya wake simi korende chinga kechiga nabo kunyara gusanga 90 otumanyinga ki esigno ebwatete korwa chinse mochiri okoro nabo gwaka okwane nonyeso okoro ritukeriga ria Jumatatu ya bene Jumatatu yo moelio ase mutinyi o January kumia sana mutinyi nkoera ole good morning Getembe TV Getembe FM good morning Edwani Bwakire tata na kyonkorogo Bwakire buya uyu ay madirita yes Bwakire buya Waikire bugwendo yes aseda Geoffrey yoboja gotoka ndabona amanya ayonkorogo Good boy straight yala lo yaga tiwakora kwamanya omoiziri guda egetinya mbogo kiere to buya nayo Bwakire matakataka igo matakataka nayo to kuna kolera kirenga kinga matakataka mbuya toraye Bwakire buya na montebeire kwe omoyo na baigure buya bana baminto yes ababwatire buya sigino bugwendo gere buya kitutu masaba magombo gwodi ebinto biro buya ndo jabantu twabugire buya tinde ugende abana rengo nsaligo minto yabura kini abwa sali moino tigara aborra kega nande na kara aje mujando toy etinga tinya ko ayo korogo ngokorgine mai ya tenti yanko kende rinde najyo mocho korata na kuchaya kaki memono sana good morning Erino Yesimba Onsaligo Matilda na Onkorogo Onsaligo Bwakire nke mtore studio na Onkorogo Kemunto na Onkorogo mbiyamore buyamono sana mocho koro Erino Yesimba yes Ikorumanga nyaisa Wana wango tebaiga Onkorogo mama Ekaro Bwakire sukuru kwa nyori rasi mora mamenzo agwetera nuneba nande ria kabiri tinkora mara akorete chene Okora mama ti ina referie omwana we school okay na kimwanga Bwakire Bono na otori na inwe yes Saka chinsa chirinye na otori pa moja eli tangani mbuye talirete mbuye talirete abo na Onkorogo mbuye talirete mbiyere straight memono straight sana Josephat good morning Waralia Bwakire Bwakire buya tata Moro mwata jile jinsa maji karango Josephat gachana girado Karabo bwato to buya mambiengi ya masabi kyonsi pia mambiengi ya mbiamono sana Getembe TV Getembe FM good morning Bwakire Getembe Bwakire buya waya korguna pingwa balosi kunchiri nya kwa banara ili njiri jisamone jaga ya kirongo bas combined nabona amanya abonko waete buya na tuma pole ga tigo jari nya matokyo mwaka na rosire tari nya matokyo taoni pole okwa ni guri tukorie sabato tingo territomo yana aremererie
Pole sana mbia mono. Gaki. Sokoro. Ikigusio manyitenga. Erieta pole sana. Engore nene No gucha chase ngora. senkai. Omonto tebire tiga ndagote iga. Yes. Ntosireti ba mwabo. Makiora ntebi. Ninsireti ba mwabo. Engore nene gucha senkai aye. Arafu nande pole sana. Engore nene. Arafu kwamanya gukorera asanti sana. Na mutebi asante asogukwana. Asogukwana into tobwato mocha. Na tebe engore nene sana na inde asante. Engore nene nanda asante. Bona asante kwa mwabu na wakorire engore nene singinchu ya mabali babwate lakini otebire natubwatite buya asante kole ne pole sana buya mono tolgote ambuya mono abuga akinama abu bali babwato muchando. Okay, no problem kwa yako radu. Ndio gukujara kurika ujumbe yao ndochenga ebunde nchege na bakari kurika ujumbe atema gutwikira kurinde tatonyore timu yigo na gukujara wake simi tonyara kubwate simi bere isato ekero tokogenda se ali agendrete gwateka korwa ase chinsemo ogosali agendete gukorekana korwa chinsemo o ime yorongo rwagusi namba 0726447367 0741 583878 chinsemo chiri okorwa na boigo eriete riago asenchira yabe kigima emambiga yerituko oria Jumatatu aye matirita mangana machiri omwana na karuminto oyokor kunere nyancho kenyabiri kate timatiko sono mumahite no mate nyancho kenyabiri nyancho kenyabiri taka kaligo changa ngo netenia gocha gosaba mwane dawa ya deni ni kulipa ndio tinda akana bonet enjira jite agonte binga ki ngasi besa chiri chiano bwate nkoe chingao kambate sime sisime bere sokoro etwani yagetembe. Good morning. Oui. Ekebwe wakire Apel makana ekebwe kwa sema ya Western Mate ndote nganya sai no mia badrida yes nagi iko kwa kumiliana kia studio we ndibono eliogeli ndigo eliogeli bona ulikoro we ulera Apel makana ekebwe yes oro njenda tena ndio mono lele karibu studio sababu ya wesa ni bwate tu biara utandikiria no turamo mpaka chizo siri mu chokora bia mono sana bankwani lya ubare gabwe kenti medruge yo kangana bankwani ndio mono ni stongora ba bushiri ote nga bushiri edeni ekero bwate amateni bono tigana kubulika ate binga ki ngakana chirichi nkoro na ndengo kobesi ngao yes okay bono ngamupima akiri oinyanjoke ngamupima akiri bono kamotebiga ngechi bono ngechi arafu nko chirichi nkoro akambalira akanga ngazo ko chinyomba kasoka ko chaka mote chirichi nkoro bono echi nande chirichi ai bono lakini ese arafu 20 plus 20 40 mrongene 40 omwalimu bwana ko ikirasi yakire bwana none school ni tachingende mama kenyu ibe si metigareta iga ngogoria yemo eliditonyara goswa ase ali agendrete ama deni ogwa kana 40 nechibesa chinge sokoro na boigwekero tukurigire yase gati ya bali bagosangana into asema bia bono na bokulika SMS gosonye into geti kubwate simu yao na bokulika ujumbe yao utumanyirita na boigo chinsemo chiri kubwati umuroberi kurukorende sokoro nonye toriga litukorigoro kuna nachika gukumanya kurwa chinsemo chiri acha sameta nza yes okay etua timaitinga no manyite etua ningi etaro ya bene etua ekiama kirigia ODM umurai bwe kiama gia ODM mo seneta Oburu Odinga na nyarite gutara chinsemo echo na boige gati ya Braibande bari me yekiama kige ODM banyarite gutara chinsemo chiri cha sameta umuyego manno nyarite kurawa no mugavana bwe county ya Kisii musike Paul Simbarati kurende chibicha cyare kurwa sigeti kia sameta bado ODM okoranga gusiba da abantu mbabwatu kwigena ODM okay chibicha cyarenge korokia umubarore igorokigima onyarite gwikira nase usetana ape yarenge igoro mono
na umwancho murigere nabo motegerere chinkwana chayo mugavana Paul Simbarati kurwase chinsamo chiria cha sameta ime ye county ya Kisii tukorigoro chingaki chitaro ya bene ya avarai bakurawa no mo Senator Oburu Odinga bike makeri ya ODM gochase county ya Kisii ebinta kwaneteo koragaiga egetikie ndege daraja mbili egetikie mupira Busongo chikilomita isano lami Kisii Central na boigo na Nyambera lazima chikolekane bontu manye ukwana ujimotwa togo suka onye ntogo toka Kenya ngima ekeromo wakaraila akwa kanga inche party leader lakini ingateba tigantige mu muromu aboli bageke amakeko muneka abwaterere mugako ene krarwarete ninche mbwatete kiam lazima tuligere liale abageraba bami ntoga lazima tubwatane na barabu na deputy yangu ni Simbarati. Huyo kijana Simbarati yeye ndio alipropose jina yangu mimi niwe party leader ya ODM. Hata mimi sikujua kwa sababu ndugu yangu alikuwa amekufa na siku hiyo nilikuwa airport Nairobi nikingojea mwili ikuje kutoka India. Na nikaambiwa ati wewe umepitishwa kwa NEC ya ODM, ati wewe sasa ndio utashikilia utakuwa ni party leader ya ODM. Mimi nikasema hii nini kiatu kubwa ya Raila nitaweza kuvaa kweli? Lakini nikasema basi party yetu haiwezi kuanguka na sisi bado tuko hai, na nikashikilia na ninaendelea. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa kama nyinyi mnanipatia nguvu ya kuendelea mbele. nyaribari chacho moske zairi janda na nyarete kubwatukanere chinkwana chinde korokananga ndake serikali iga ya broad based ni gomono ya watu kire ugochikanga tiba guchikobeka agusikia makirikia UDA nge guchigutwara umurwaniriri wikirwo kyo governor se county ya Kisii kirawate vetemuna UDA ndiko erache kubwatesia moske Paul Simbarati kurwasikia makirikia ODM korigia na indikirwo kyo borai we county ya Kisii ase entunda yende chinkwane jo asembeo ilinde tonyare kugendera gusanga. Asante sana. Asante mbiamono sana. Nchasa Marietane Nkoruko Mheshimiwa Zahiri Janda ncheno mchumbe Korunyaribari chache. Kwa sababu leo tuko na wageni, wacha niseme kwa lugha ya Kiswahili ili wageni wasipotee. Party leader Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, Mheshimiwa ndugu yetu gavana wetu Mheshimiwa Simbarati, Mheshimiwa Governor Her Excellency Gladys Wanga, Mheshimiwa Ochilo Ayako, all protocol observed, my brother Junet Mohamed. Mimi nimesimama hapa kwa sababu mimi ninatoka kwa chama cha UDA. Lakini leo nimefika hapa kwa sababu huyu ndugu yangu Mheshimiwa Simbarati ni gavana wangu. Na nataka kuhakikishia Mheshimiwa party leader kwamba sisi kama watu wa UDA tumesimama nyuma ya Mheshimiwa Simbarati na yeye. Asante. Na yeye na nataka niwatobolee siri siku ya leo. Sisi kama UDA tumesema kwamba hatutasimamisha candidate wa gavana wetu wa Broadbase ni Simbarati. Ya mwisho, Mheshimiwa party leader, ya mwisho, Mheshimiwa party leader, sisi kutoka kwa UDA tunakuunga mkono. Tutasimama sisi viongozi
ambayo tunatoka kwa UDA na katika serikali. We are behind you, we shall support you. Na kuna wale wengine ambao wanajaribu kuleta vurugu katika hii chama yenu, sisi tunawaangalia, lakini tunawaambia sisi hatuwatambui kama serikali. Sisi tunatambua Dr. Oburu Oginga. Asante sana. Chama yenu sisi tunawaangalia, lakini tunawaambia sisi hatuwatambui kama serikali. Sisi tunatambua Dr. Oburu Oginga. Asante sana. Chama yenu sisi tunawaangalia, lakini tunawaambia sisi hatuwatambui. Asante sana. Ikia ODM ingie koro kigoro anake ya broad based metebono abantu mbagenderete busabrai au mbagenderete kuyarigania asisiasa ya matukari busyo lakini iyo koro kenga anake serikali umete na boko igoga ngoroigo abugo goteba ngakiro kuigwe kwana yarure andake asyo murayo ndebwensi ore me ya serikali gosobwatekero gokende gionsi okonyoranga ujumbe yo gakorusia sekiro gokiria kenene konyoranga ujumbe lige gotirimboka yatumika nchira chinde chonsi lakini yaikira abananji igonga UDA andake kiro kyo governor ase mwaka 2027 na mpaka twale lakini temetenye yetigarete bado ne mengi asisi bado ne mengi abara ingo ikabari bachinchie birengerero egento chengo boete yes iga eti tamu 1 tamu 2 ayo tigana yete kingo boete sana nje ninje ngo boete onya eto boete ayeki bona roche ise ko onyore bwetumate to reiga oreiga kumbe libuno oreiga oyo orega kurwa bwense monigale 1 orukuri butu umanyete asia matuka magiga gose no nyabanyaruka bange kwara konyorekera gwake bicha akumukie byara bibereiga Osmaili wakebicha lakini rero isukumukie byara no bibereiga ngane bicho gwaka abande bakwiranga andake ne serikali gosensiasa imewachakire kuburukani me ya siasa kolende tarimangana honcho burigere nabo igakira otogoso ase wizara eliyechi semi nigo omwaziri wechi semi omoske Julius Ogamba bono anyare kuboria abana siasa banyare gwetanga nabo igokwerusana ni asogoswa nabo igokwanera amangana siasa animuno kubwatirania chisemi meyense ya Kenya. Sisi kama serikali hatuwezi kubali mtu yeyote alete siasa katika mashule zetu na katika education sector na katika maneno ya watoto wetu. Hatuwezi kubali na tumeamua we will deal with him. We will deal with the politicians who are trying to corrupt our institutions, to bring their myopic thinking into our institutions. Kuna watoto tunataka waende shule, tunataka wasome wakuje kuwa kama sisi. Hatuwezi kubali wale politicians ambao wako na mafikira ya 1400 kukuja kutuambia ni kitu gani tunafanya. Watoto wetu lazima wasome zile shule wanaitwa national. Na tumesema through the directive of His Excellency the President kwamba watoto wote wale wanatoka grade 9 kwenda grade 10 waingie shule hata kama wana uniform, hata kama wana school fees. Sisi tutapanga hiyo maneno. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. By Friday last week tulikuwa tuko katika 94%. Wale watoto ambao wako nje wako karibu 70,000 only. Nikidistribute watoto kwa zile shule tuko nazo karibu shule 7,000 ambao waliitwa, utapata kila shule inachukua watoto kama 3 ama watoto kama 4. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1,000 3 4 hawana uniform kwamba hawezi, hiyo shule haiwezi endelea. Hiyo ni upuzi. Huyo mwalimu aende nyumbani, na hatutakubali kuendelea kusumbua watoto wetu
ili wasisome kwa sababu ya shida ya kutoka nyumbani. No mawaziri bwechisemi muske Julius Ogamba kiragote obuna aborokiwa balia be grade ge kumi babonete goso ase skuru bonsi boniga nigo babonete ko babatwikire skuru nga skuru ende yonsiko eratuke ng'umwana oikire skuru oseli wasengenjo yo uniform osasengenjo yo school fees nigo mwarimu oyo akogendaka mwarimu monene bwe skuru eyo lakini uroche matirita paite uroti aro onye magosa bere skuru mwarimu ine rogorenta kogenda ka straight unabona nje timbwerete gwaku kibuku timbwerete gwaku taria etu kwana umente serikali singirete aboruki obali baso grade gikomi kyagera ase ogutambuka asomurobele ga OCBE murobele OCBC nigo andake yabeire musigo murito ase abaiboli egatoka nga aboruki wambale abange bachire skuru mubarole igoro muno gwetani 90% lakini abaiga bandi batigarite mbali bale no kolemerwa ko igoro muno nakiki gwetenga omuraibu ensi wiki ya etagateba buna umwana atware uniform tatwara atware school fees tatwara agende skuru omanyete amasomo litukeri buna tugukwanega litukoria lero amasomo nkochakare officially ase school chonsi ya Kenya senior school ase grade 10 onyolenga nabuo abatangani kigima bali barasomoro bali OCBE nabo igo nabuo rombe ntangani kigima iguchiko chaka konyole bitabu ebijya yani system weya igongirane ngende ngiche form 1 teko nyaleka no se form 1 tiyo boni geto kwa grade ge 10 kurinde tari mangana ayona yanda mange mwancho murigire nto chiko yasanga ase bire bosi okorende ekiroto ko chiko genda ase omotimo komo garati ko try no motimo ko matirita one tari aso bere de kwa datule matirita noro chaba gusintu buna kwa montomo ne kwa bere go sene kirogo gete intu to narete ko tumeka obwana bwasoira eturare to tumeka oboji eturare to tumeka omosi kamba kugwateba karate banga uo ni upuzi mapema kwa raze tura duniani tali kwa raze na nani ino mawaziri okwana iko tubwati inguru cyo chaka wote yabantu nga ayomete actually ane skuru bana tugotoka asichinga kichiga muri timu eri Arsenal ni timu ya Manchester United igoro kiye aye matrali gireti karocha kabara magene kyagira abantu ba Arsenal no ena bombale igoro aba charaze tuna mani yo ayetiga machezo mani yo yaba to angete ibere isato ase ibere kolinde timaitinge faracha ke ukona mangana yetebo na nje tinda itiko sigikeria abantu ase ekina nekyo narenge asigete mupira urenge iga ndi haire kwa razangu ra duniani ndikire 3 TV neli nenaro bono njengendrete gusigete timu ebegete yange mbaliri nero ngusigete kabisa kai kumbe mani yeye abegete muhamu ngakare gusigete soko tyo chaka abantu mbale boniga batara iribuya mbale babogete bagogete igonga tiga kuswana n'abantu balenge gushabikira umupira bweli tukorega twabwete mani yuntu abwete kwani iko nini oyo roko igupe tiga igupe soko kwena so mutumu komoke asencho ya mangana maya asegetembe FM na boigo getembe TV toso ase ebios kyakego na boigo tukwira natunjare kurigire chigazeti cheri tukoria lero ase etimu ya Arsenal ngore nene sana ase Manchester United pole sana nande amatuko Arsenal pole sana moja naende okay tayari sabali nataka wote bado lakini tali mangana tuko saba umutumu komoke ngoro Matilda Ovaigwa no karaga skuru boy Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV.
subscribe, comment ase chi video chito. Boigo share na basani amune amate. Edio baigokie, wemanye na wesemia. Tobase kwiba, turn on a notification bell yani ekengere. Edio onyari kubagoko ya nyora. Chingaki abikiri ase umtandao. Getembe Television Network. Ekenakyo ekeunga. Kiama mogusie. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, Computer Programming, Cyber Security, pamoja na Digital Animation and Media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za Plumbing na Building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora merimo yabo keboikeranu incheno manyagitari iri ni kemma obani korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria maroire au asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Na bonta getoko tanga ase enyagitari ya ito nigo togokora scanning yo mobero mogima, yani tokonyeroka so omondu bweke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka amaguru inse twarigereri the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga maro mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga uborwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo ngorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere ni USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India
na yande nigo tukunyarusi China. Asa mange bakire simi ase number 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe kumongina Sabina Sungura tuchane kuralia ugukwa kumongina Sabina Sungura ligo ale umurugio Nyagusira Thompson Sungura Manyansa nyina Nyagusira Ellen Sungura Estera Sungura Anastasia Nyasuguta Ivrin Kemto Sungura nabandinga mona Nyagusira ugake Nyagusira Gesale Nyakundi Bamotembe Village Musubati Umungabo Nyagusira Clemencia Goro Teresia Kimuma Agnes Mura Basivika Kwamboka Ana Nyagusira Brisira Benjamin Mura Ayoti Nyagusira Elmerda Gladys Kirubo Nyagusira Makori Nyagusira Teresa Sarome Nyaimo Catherine Agnes Nabande Ngina koro ogochese Verix Sungura Joseph Onuonga Kiriago Narebo Josephat Sungura Ogetembe TV and Radio Olfa Amati Julius Kirandi Joas Nyakundi Sungura Eric Kiriago Ana Nyakerario Bran Ogeto Kirandi Ana Mutanya Ferrand Nabande Mukamu mromo abo Nyagusira Manyansa na Nyagusira Abanchiri Orenge Ukioma na Usamo Ndi abande bamu abonga mona Muchobo Penina Rael, Daniel, Oginga, Kayus, Uchako na Abande. Nigo ale Mokoyoye Nyarangi, Nyakundi, Rabuto John, Okemwa na Abande. Nyina Moke Zakaria, Charles, Makori, Unchunga, Muchiemo, Mkolera ya Francis Onuonga, Orfa Amati, William Matondi, Porina, Kerebi, Lucas Gisemba na Mongina. Abamunyo meratenga mona Francis Kiriago, Joseph Kirande, nabo igondi gale bamu abuguchese, Mukaya, Momanyi nabande. Muchango monene nokolekane chitali 25 Jumatano asinkayaye Botori chigaki ararusiwe asinkendu ya Busongo Medical Hospital chitali 29 asaberuna kwaendiwa chitali 30 Ijumaa asinkayaye igotoka Botori Village Kitudu Central Ward yimeye county ya Kisii. Ukunugo kwa tuaralirie kumongina Sabina Sungura kurwa sichi studio cha Gatembe Television na Gatembe Fama tuwatumire engora na magombo Nyasaye abalemi chinga kiechi chobo kendu obanene wale wote waliona katika tu mahili na Bwana. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving gochase bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Asa Marieta Ngorogu James Barare Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni Kitutu Masaba North Sub County Kitutu Masaba Constituency Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera bone gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwaye bali chiloni cyogo soma wetera HELB Higher Education Loans Board ne kibese cy'umwana nkwaye wale kiri kitokoroka out of pocket
ekyo omwana agotumia komenya esukuru kugura endagera na gwakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoego bari chi constituency bursaries and even county government bursaries. Ekyo applications chirororo n'ababunge buna bono mu bunge Kitutu Masaba constituency bwana Honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba. Egende getangania tabiri nga mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba we bursary in full inta abana baito January ni tekinega ndereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase skuli giga kose obakirisi migwetera sinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chipafide mesangirikano yechikanisa baby shower ji anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro nigeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726 Kyokomboli omwana one kiririjane ine nuganeti konyora gisemi echingi ya chekerero liatirimba technical and vocation college nero lichibu liao ase intake ya January eyogenderete nigo bakuru achikusi ao mbabuate mechanical production welding automotive technology fashion design cosmetology human resource management office administration and secretarial electrical engineering civil engineering building technology masonry plumbing carpentry and joinery ICT technician. Somebody tango kwa Jackson omae igondo mwalimu kabere ase school ya Tirimba Technical Vocational College ose a deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located as Neliwali Masaba constituency ward ya Gesusu ikaroweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi ndobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekwarama itenga abayiboli baito gotwara baro bwaba as ngenjo ya school fees kero mwanafunzi ekira se college yetu kubakonya tole kubayijoleria kusips eje kuba funding kurwase serikali pamoja na funding kurwase High Education Loans Board elinde banyaragora bagokora gikosi cyabo asobworora na kutabukya kwirari bageri asengencho yo kwaligania abasaya baito pamoja na bayiboli bareta abana babo banyako bakonyora skill ekira bakonye isikali nwali intake intogenderete karibu intake ya January nigo egenderete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Kila nafsi
na ita ugukwa kwaraliwe kumongina Sabina Sungura tuchane kuralia ugukwa kumongina Sabina Sungura ligo ale umurugio Nyagusira Thompson Sungura Manyansa nyina Nyagusira Ellen Sungura Estera Sungura Anastasia Nyasuguta Ivrin Kemto Sungura nabandinga mona Nyagusira ugake Nyagusira Gesale Nyakundi Bamotembe Village Musubati umungabo Nyagusira Clemencia Goro Teresia Kimuma Agnes Mura Basivika Kwamboka Ana Nyagusira Brisira Benjamin Mura Ayoti Nyagusira Elmerda Gladys Kirubo Nyagusira Makori Nyagusira Teresa Sarome Nyaimo Catherine Agnes Nabande Ngina koro ogochese Verix Sungura Joseph Onuonga Kiriago Honorable Josephat Sungura Ogetembe TV and Radio Olfa Amati Julius Kirandi Joas Nyakundi Sungura Eric Kiriago Ana Nyakerario Bran Ogeto Kirandi Ana Mutanya Ferrand Nabande Mukamu mromo wabo Nyagusira Manyansa na Nyagusira Abanchiri Orenge Ukioma na Usamo Ndi abande bamwabonga mona Muchobo Penina Rael, Daniel, Oginga, Kayus, Uchako na Abande. Nigo ale Mokoyoye Nyarangi, Nyakundi, Nyarabuto John, Okemwa na Abande. Nyina Moke Zakaria, Charles, Makori, Onchunga, Muchiemo, Nkolera ya Francis Onuonga, Orfa Amati, William Matondi, Porina, Kerebi, Lucas Gisemba na Mongina. Abamunyo meratenga mona Francis Kiriago, Joseph Kirande, nabo igondi gale bamu abuguchese, Mukaya, Momanyi, Nabande. Muchango monene nokolekane chitalike 25 Jumatano asinkayaye Botori, Chigaki ararusiwe asinkendu ya Busongo Medical Hospital, chitalike 29 asaberuna kwaendiwa chitalike 30 Ijumaa asinkayaye igotoka Botori Village, Kitudu Central Ward, Yimeye County ya Kisii. Ukunuko kwa tuaralirie kumongina Sabina Sungura kurwa sichi studio cha Gatembe Television na Gatembe Fama gutuatumire engora na magombo Nyasaye abalemi chinga kiechi chobo kendu obanene wale wote katika tu mahili na Bwana. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya wanje tea Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world.
So dakta kabisa nande bono mwenchu mulilinga karibu litukeliga liye Jumatatu tokotebanga 26th of January 2026. Litangani, where is you coming from? Na kule ukwana? Where is you coming from? Na kule ukwana lindi bono kunguchana. Kono kese watebanga ngwalete turungi. Esikati kile turungi naleta ida. Mwani Matilda straight. Strong. Tindi konyo. Tindi konyo turungi. Amabere natuma nangocha. Turungi nkwanyu. Ekora na ikwalete ru ekora njetate ate anje tinkonyo. Ono bogoli ibichire gago jamo ni strong ingogo to make it kaki onsaligo nekeremba njita bana ko baletera chindagere naboni kebyugeligere kibchingi chisongere tenki anya kupangu bono Matilda tero tumia lira bona bono mambe mono chaf ande sokoro kabomo chen ngoma chen tema go tuaro bochen ngobana tini machen tema go tuaro bochen ngobana tini machen enjire go tubuli bintu biwata jingi gago ja okay kiongo chane nyama ekarangire fry mapema gojama tinko ba ngoje terekaga gojama ndagire muligirire nkomera mokomera fry no maiteka asio muskali reception njagora no maiteka asio muskali epime ngobuya no munyale soja kwa igule mambi no nkorogagu je kokonya kabwa tinyama yani mugongo inche toigwete ndamwa ngwachagire konsiarira chi kubwa kujisiko bali kabadwa sokoro gisagwa wakinire buna wakinire myake ga yonsi enyama nere koko kiasubugi miti ukabutura kasini like asu karastano si enyama na kinte kia pio montana kwa subugi aya inki bwanjete endagire ndio sini you are favorite food taimanga nalinde taimanga nati atutia mangari ndagire mambia bono mchumuliri karibu sana good morning ando sesore kigma tozo asesebali ya rero asingazeti magazeti itobono mambia nekero tokunyaleta ya masomo tubanga nchili ya Nenjo from Sarigo na iguga alishabikiriana likuru sana bingwa baruso nchini ya kweba rero na baso agetembe for very many days yani obeirigika tanya kwa naintuga hii onjiri nyakwewa urugali bubasi yakero ndatemba kwere pole sana mashabiki y'omuntu narungakira ali kurunga Geoffrey Obuocha nero ntebiga ky'umwana bwiliro banki asante Helda shukran sana zaidi gazeti ya zetu bategani gazeti ya The Daily Nation gazeti ya Taifa Leo ni ya The Standard nganti chake gurasi gazeti ya Taifa Leo onkorogo ikigo kwandira isiko gali gazeti ya Taifa Leo gazeti ya Taifa Leo na rombuga teka kama pema ngoko banyine tondo sapa na pale tinda kukani ngoko ando munyakieni lakini mutuga asikwambuli yo mwana one igego tebanga gachagwa awindwa kama suara. Sante zaidi ine gazeti ya Taifa Leo gazeti ya The Daily Nation ibwatumukano kurusika ta Wambui files Equity auction over 8 billion debt abatuko liyo mugano igoro munchiliga abayigo omunyakirugo motelebwe hotel usoma bugani okurunga Glee Hotel ngakibono aru abwate esosobe maiga yugusunyu wakana lideni dibenge elia Equity asibono akubwati ukirege unyo kwa unyo elia wakana yosina mangana likira gazeti ya The Daily Nation ekero kuligiria Taifa Leo onkorogo kwanire tumia gazeti ya The Standard inki ukwande bechenene isko say gazeti ya The Standard wataona president stop thieves ebwate bicha ya bana barenge ase kanisa eyemo ya witima SK yegotoka me chinsemo tia Otae county ya Nyeri rituko rigoro na se gazeti ega ya The Standard kubora buna umurai bwense nabonete kwaneke buna oburendi bwatingi gwa saburai bonsi bali bakwamirire serikali na bali bakumubwatisia semirimo ya ye buna umurai korende egoteba under fire ngana nda sintunda yende kose ase amatuka mangi na inde nigo etia gas kose chitia gas biri bikurusia maliga maiso bono ya amalio kiari anyalete kurutu ase kanisa eyo ekero omwosike Rigathi Gachagua na bigo ne rumbia ekonye baso ire ase kanisa eyo gusangana bashirika be kanisa eyo korende ebwate bicha ya bana abekumbete bakorera kigima batubire nerioki iri chitia gas epeji ya kane ase gazeti ya The Standard korende
mugavana bwe county ya Nyeri omusike Mutahi Kahiga na bagotebona tebwonereti kuruta chitia gas gusokuruta Marioki bunayo ase chikanisa ime kiagira siasa negenderera siasa nabo ekokorekana gwika umwaka 2027 korende ensi ya Kenya na begotigara na boigo abakenya bobonete gutingirirwa oborendi ase inchira ya benenga. How do you tear gas children and women in church? Surely I urge the people of this county and the country to be patient, not to reiterate in any way. The year 2027 will come and go, but our country will remain. Ati baba sakwirani okoboko kubwatukana nengane iyo asinchira ende yonsi. A Nyeri church attack was an attempt to eliminate me. Musikerigathi Gachagua watabuna ugusagano uku kwabete kigali kigasarigwa abantu bakarutirwa Marioki abantu bagatigara n'ekingwa maso uko minyoka uko nganigo agotanga ekirenganigo kyarenge okumuruzia roro kolende nigo obukonyi bwanyarete goswa ase chinchira chinyinge gwetera ase okwebisana boigo osensera ronye chisenyenge page ya kane iyo bwatoroboti rwa sinchira engikirano kigwa korende Musikerigathi Gachagua kera korete kuro chinsemecho nigatebete buna abanyanyimbo abo babwateraneti gose barorekanete gotomwa gochase chinsemecho n'abanyanyimbo bamanyekanete korende kera kubolia Musike Kipchumba Murkomen uyore waziri bobulendi boime anyarekone kibuna abanyanyimbo banyarire gukora emirimo yabo ase okubwatia alichiko na boigo ngukwanirire aya ndamangi asikia makirigia ODM kurendo nsarigo asigezeti ya The Daily Nation kwirina sigazeti ya The Daily Nation abotambe The Daily Nation na Taifa Leo migano eresawia iwekaine mingi gaiga kulende mambia bono mwenchu molire kuligilia gaiga nga onkorogate banga Gashawa awindwa kama swara igazeti gukwanira ayun Taifa Leo ali The Daily Nation otenga Aurogi Police Plant attack on Gashawa kulingine kolengana nechipe chikata na kabiri gazeti ya The Daily Nation yukwanira na usagani ubuiga Matilda kwanire bwa kolengana essence ya Odhaya ime county eli ya Nyeri kubwatikana n'ubusagani obwase ekanisa yamo asomoske umuraibwe chama ya DCP yokabira mukonyo umuraibwe Nserigathi Geoffrey Gashawa nyarako bagago saganwa n'abantu au betu betekegma nabo igo bakagire gosagana gose au bakagire kumuligia asoko mubeka byara kulinde kolengana no roboti kurwase rwabene kurwasumo konyo gosumura iyo yigo umukoro nigango tabanga nigo omurobali yigo bokubwato kwaye okoleka ntili kulire Juma nabo igona abanyanyimbo abu andake bakagire kumuikiria mangana nigo ya rubiri akikubwatwa nabo igo konyara koba assassinated useko biswa nabo igo kurwa asense aino mangana likiri chube chakatana kabiri gazeti ya The Daily Nation nyoranga mangana yu kolende kero kuligiria gaigo mwaziri bwombolende bwaime nero Musike Onesmus Kipchumba Murkomen nigo agikere ngane yuna koboli mu inspection bwa nyimbo kumayene kyabu n'abanyanyimbo bali bayikirantiya korekyo babekiru byara ine ayuna mangana aye Kipchumba Murkomen nyoro mugano yoshibe chikatana kabiri gazeti ya The Daily Nation kero kuligiria aboigo Taifa Leo bono mambia chipechi chia kabere ida ameza ndoano ine mugano ulikire chipechi chia kabere ase gazeti ya Taifa Leo kulende The Daily Nation boigo ase pechi ya katana nalimo nigebwato mugano ida welcomes Ruto diplomatic job offer yukwanira mama Ida Odinga the widow of former ODM leader Raila Odinga as welcome to goodwill a message of foreign nomination by President Ruto as Kenya's ambassador and a permanent representative to the United Nations Environmental Program UNEP. Gotabagaiga oyu omurugi gose oyu omurugi boyo kaberu muraibwe chama ya ODM Raila Odinga ukwandira mama Ida Odinga nigobono anyarekoba agago itabirana ogochero kwaye uchoba umumbazeda usomotenelia asekyombekelia gya UNEP ase gose ekyombekelia United Nations Environmental Program ukwana chika kicho nigo Ida atebiringa ere tali mwana siasa kolende nigo ago keire meremeyo nagotabanga tali chikoyugwa gosokogoswa nabantu bande bonse bali bakona mamincha ya engareyo sebo igo amwato ire na gwanchirana buna Oburu Odinga oyule mumuro mwabo imugako yenere omuraibe chama ya ODM magana likire epechi ya kabiri gazeti ni ya Taifa Leo nili ya gatana limo epechi ya gatana limo gazeti ya The Daily Nation
kulendekero kuli ligaiga omwancho muligali nganende elikiragaiga niliga kale kuorokia igoro serikali yakanusha wanafunzi wa grade 10 walala tu shuleni. Serikali bono witasi wizara lishemi nigo yakanire na kuamiria na kupinga amangana yo agenda kubwato kwa unaborokiwa be grade kirige ikomini go barase class imebosa ebirasi sobarayire bataliko soma kulende kolengana no moziri bwisemi umuske Julius Ogamba nigatabiranga okonyoro gwitabu go chesukuru anamono ase class kirigere tena ne nkulie ngenchunga abana bali gosoma kulende nigo bagenda gosomigwa nabo igo ani asaire engi sababu enene gusinga nchenene yebitabu bya grade 10 konyorwa goikirana siskuru mugano oyu asoboime epechi ya gatatu Taifa Leo neri gukwanira amangana yosinchira ayoboime ganeti togende ase gazeti ya The Standard azimatila kulende ngukumanya epechi ya kane gukwanira PSC Public Service Commission yataka bilioni 3 kujasa nafasi za wakongwe wanaostahafu ekembe kilio kulikaba gosigio kulikaba kolimeremo imense agekurunga Public Service Commission getentaba kolimeremo nigobono kia rule gose gikakale kwimurunganelia igoro yo omo gose ekemiyaga kenibo iyo kubwato kwa guchase wizara iyo kubwatikana na barubundi bagantu bilioni 3 hasegelinga abanta bange serikali yense igane irikolika kulende besa chiriko bwato kwa nchisa ini chokulikaba kulimeremo imeyense na abo igwa sekyombe keiga kyareire buna emerongo 5 na ibire igure 100 yabakulimero be serikali ligoba guchikolita ya emyaka 5 kurubono na kogendanka hasebo igensera atikale nilisangono litindi itabwete abakulimero mubaisha ine aseno nyinabo ekyombe kegete tabantu gwetania chimi sana na merongo guse getente chi department wizara witani chimi sana merongo 5 na isano nigobono kiganiti umubaro bwenibe libigekegwa unyara ko komento yankolengana no munyakirugo bwekyombe kyo oyu wente gukora emiremo Anthony Mushire yoromugano yo chibechekane gazeti ni ya Taifa Leo Matilda ase gazeti ya The Standard mwancho murigire roboti kurase kiama ya ODM koroke buna okobagekana ime ya ODM ni gobono kogendete ko oruka kikima ODM split widens as Sifuna led wing vows to contest 2027 presidency. Buna litukore igoro nigo ekire rumbende yaringase chinsemo chiria cha sameta kosaigase county ya Kisii kora wano senator Oburu Odinga huyore umurai bwekema kia ODM nigo ensemo yende senator bwe county ya Nairobi muske Edwin Sifuna anyarite kora rumbende ase akosasima kosase kanisa AMO emanyakanete buna coast PAG chinsemo chiri chaka wangware county ya Nairobi omo likyo monena sekia mekyo oyole na inde omo senator Edwin Sifuna nigo arenge negati ya braibande buna bono mokonyi asekia magia ODM moske Godfrey Ososi omo governor bwe county ya Siaya omoske James Orengo na bwe gomo jumbe oli wembakasi este omoske babu wi abono banyarete ko ikirana na bwe osanga na bashirika ase kanisa iyo ya muhimeti nsemo chiria cha kawangware korinde korwa ase chinkwana chabo nigo bono omoriki omonene Edwin Sifuna anyarete ko erabuna nigo baligetie nchira yokoneke buneki amakiriki ya ODM ngechigutwara omurwaniriri asekirwo kyoburayi bwense buna omoskenya gusira Raila Odinga aganeti Senator Sifuna niga wataona we are determined to field our own presidential candidate just as Raila would have wanted korinde asense moyende peji yoyo ya gatano Igawatavuna Oburu to critics. Orange Party will stay in broad-based government. Omo Senator Oburu Odinga erenika kende so go singire rabuna nigo ekiamba kirikia ODM ke bweneto gukora guseke rachio gukora miremo bwikiranu kiuma ase serikali ya broad-based na bwigone kiroba kumusira omoske William Ruto gukora emiremo na bwikirania mange ime yense ya Kenya. Kolende nigo alingene gati ya barai abange bunabono mu governor bwe county ya Kisii uyoro mokonya sekia magia ODM moske Paul Simbarati ntobate omo uyore omunyakirugo w'ikyambekyo mu governor we county ya Homa Bay moske Gladys Wanga ntobate muraibu abarabange ime ye bunge ose umuraibu abaraba keme ye bunge moske Junet Mohamed omu governor we county ya Migori moske Ochila yako n'abandi abange apokanyarite kumirana asichinse mbuchiria cha sameta county yiga ya Kisii page ya gatano onyoro mugano oyo asinchire nkarano gazeti ya The Standard kurwase kisemi nigo page ya kabere
Rwatoroboti rwabere buna abarimu abanene b'eki skuru kuba mono chi principal kigenderete kungangana n'aborokiwa bange abo bagoswase eki skuru cyabo kurende nigo yarorekane buna nonye eki skuru kiri kikonyora aborokiwa bange bose babole abo mubaro oigoro kegima nigo chigo korea bia aiga sense ya Kenya bono chiskuru chiri chikonyora chikoira aborokiwa chimanyekane buna cluster 1 cluster 2 chiri chinene kegima bono skuru emolekere iga eskuru ya Banyaroka ya Asumbi eyo kubwatikana na matemo bakoro mwaka 2025 aborokiwa barenge chimikianda na 14 nande abo bonsi banyarete koikirania 100% transition Ochiase University yani aborokiwa bonsi 914 baikaransta matemo KCSE na boigo bakanyara goswa University bonsi na ase mangana yoye chiskuru ekati chiskuru chiria chimanyekante buna day schools koro ase rugongoro Mount Kenya niko bono chira chigosieko na seki chiri ase C3 na boigo C4 chiri chimanyekante gose secondary chinyinge chiskuru chinyinge chiri chebinyoro konyoranga diko chibwata aborokiwa bakogenda nande baira nanka nigo chigendete koetera ayara makongo burabone skuru ya waundura eyo kutoka ime ya Mathioya county iri ya Murang'a na boigo negatiye chiskuru chinyinge echo chigendete korokia okotatwara umubaro isaine kwa aborokiwa baranyare konyora chisemi nga chiskuru chinyinge chigendete gotigara bono buna admissions cha grade 10 chakorekanete nigo aborokiwa bange bataraswa ase chiskuru kolende nigo buna skuru ya Murang'a High School ebwata aborokiwa ilibweyemo nabo igo Mugoiri Girls 729 nabo igo Njiri School ebwatenere 749 nabo igo nechinde chinyinge echi chikoroki buna bado aborokiwa bakogenda chi day school nigo baraba kekigima asorogongo rwa Mount Kenya ekero mubaro manene ogende togoswa chiskuru cheime gose chiskuru cheche boarding page yakabere naro engane yo asinchira engi kiranu kegima kirakorora igazeti eiga ya The Daily ni ya Taifa Leo chupechi chiakane bono mambia na chiricha katandarte ukwadera igoro ya umugavana bwe county ya Nyamira ande bono nigo anyoro kwa kule okonene yemaiga ye wizara eli yekigancha gutuguterale ego gose obokonyi bwo muroboli bwo kuligirirya magana y'ebintu bituncho kana inego se environment ase county ya Nyamira yemaiga ye rube elimo waziri bwe kancha John Mbadi lyogukana nga chibese chikonya cha bikirune ebengiyense wikase county ya Nyamira nchinyara kwa chigo choro kubwatana kelinga mugavana uyu Nyamira ndigagenda gutukwa na magana yobo gosi yobo kurume ase ugosira wishiringi chimiliona chimibere na milioni 22 ase county ya Nyamira magana alikirega igana alinga bono mugavana wigana ande bono ndigo anyere kubaga konyora ugwako konene kugatikana ndigane yikurase wizara ye kegancha epechi ya kane Taifa Leo na bukwe manyo magano ya senchira yomoime kolende kirokuri ya chibe chigatano konera magavana Pwani sasa wabanwa kuhusu mabiliona magavana abatano bono mwanchi muligere ukondera umugavana ulio Mombasa ulio Kilifi Lamu na Tana River nigo bono mwanchi muliye bagendere ko bwati wa Kirage ubwatikana ndobo kurumi obubu arolekana sichi county chabo anamono ase secretary ya machi na boge secretary yobo chenu ukondera abagavana baigo mwanchi muligere no motigere bono mambia umugavana bwe county ya Mombasa Abdul Somari Nasil mugavana ulia o Kilifi Gideon Mungaro mugavana ulio Lamu Isa Timami mugavana ulia o Tana River Adado Godana awunsi iba benyo leta sakongo kwenye mabuli amatindi busibe komiti ya seneta kubwatikana no tumeka bobe wichibesa anamono ase secretary ya machi no bochenu asi county chiabo magana yonsi no bokanyora chibechi chiagatano igazeti ne ya ade Taifa Leo naboyiga omugado yiboyiga no mulikira gazeti ya The Daily Nation kirokoli ile magana ndega iga akubwatikana na magana kuruase igazeti iga ase lirubali muliki amagana alikirega iga nabokorera omugano ase bono omo rugiyo ye nyagusira Raila Odinga gwandera mama Ida Odinga ase bono akumulikirwa nyuma yogwanchirana kwegwa emeremo ase kumekiriga United Nation abange nigo bapingire ngane igana kunyatura kobanga okonia echama iyo yalenge ye family yabo kolende asero manyene agakaliwo kana bororo agotabanga nchitini mwanasiasa unabono mumro mwa mugakone uyokuronga Daktari Oburu Oginga nero motenibwe chama ni chama iko sawa na bagotabagaiga Ida Odinga nyoro mugano yo ase enchira yo oboime kurugeiga ase gazeti ya Taifa Leo
kulinde kuligele maganande amulekere ku ruchinse chisiko ense ye abamata baito bat enseli ya Uganda kuligele magana ku enseli ya Uganda mu cyomole Kampala nigobona yukwaniranga omwamiriri bwe serikali bwense yonere Bobi Wine mu rugiyo niganyara ko bagusaganwa n'abanajeshi bense yu asinka yaye ni maiga ya Bobi Wine gotama asebono ebisete atamanyiria sale kulinde gotobagana ejeshi nseyo niyo yegete ase enka yaye na kubune mirango na gusagana umurugyo ye aseboigo airete goika goenda sinyagitali egotabakananga nigono nyarabo kolengana nomo kwaneli bwe gusomoteni bwe serikali bwe jeshi nseyo korokunere gose wense ya Tanzania Chris Magezi nigo kwane atatogete iligero kwanera engane yo kugatikana na sigi jeshi ya saganete enka ya Bobi Wine onyoringa ene ntunda yende enke ya Bobi Wine gusaganwa asentunde ntangani neli Bobi Wine nyuma yo koraliwa kobana mbaibera soko cholio manena bwense yo nigo asebo igo murai bwense yo mokoro yo bwate myaka 53 no yomo Yoweri Museveni abuyete yashukura mubaro gose 50 ibere ne mochi mtesana mo Igoremia na boigo komo bwa Bobi Wine yo bwate 44 Igoremia nigo enke ya sagano manajeshi ase Bobi Wine atamireto obosibule kusobole ndibu ayo karbona atamanyiria sale mugano yo nigo likire kurwase enseli ya Kampala nabokora umugano yo kurase nsecha Michael igazeti ga egendere kumulekera amangana ao ase ensemeyega Matilda ase gazeti ya The Standard omwancho muligereria ase ensemo ya ase amangana ya magendere page ya kianda ikyombekeri ya Kenya Ports Authority na boigo keri ya Kenya Revenue Authority KPA na boigo KRA nigobono apateneneri gose aba CEO aba managing directors abono banyarete kumirana ase county ya Mombasa eli korigenchera baranyare gukora umucando yoberego kwenekiwa ase chinseme echo gose ekira bago tabuna nige mesigo emenge eko bage koratera na bwigo gukwamba gose kwiregeka ase engegu yenyancheri ya Indian Ocean ase ensemo ya Mombasa gose ase port ya Mombasa ekira bono baligiri chinchira cyo kyane gose emesige yoranyare kuira egeke na bwigo koira chi container echo chikoberaro ase egeka egetambe chinyara kurwaro ase chingakichiria chibwenerete na bwigo ase abakora emirimo gose ase ikyombe ase omurobelio o Social Health Authority murobelio sha nigobono sha yanyare gukara buna tebwati ogwanchereria asokorika abakora emirimo ayega ngubwatikana kiribuna abu barenga abakora emirimo agiye omurobelio mukoro bobo wene usotenere to bo wene murobelio ONHIF bono bataranyara konyora amabaga gose bataranyara konyora emirimo ase sha kubwatikana ni gazeti ya The Standard buna aboroki abakora emirimo wetania chimibere abo bono babete bakora emirimo na NHIF ndigo bono bagendete gukwama gusamarita abo anyarete gutumwa ase the Public Service Commission ayo bono gwikira boni gapataranyara konyora machibwara maya gose bataranyara konyora emirimo ekira bono bakale kwe murungane buna andake aso obokore ribwasha nigo abantu bakale kuri kwe emirimo buna bamanyete gose wetera chi connection page ne ya 5 na 3 ase egazeti iyo ya The Standard nabwigo ase egazeti ya The Standard nebwate amangana mange ayo emulekirete buna bono aba MCA kurase county ya Narok nigondo chinga nigo bono banyarire kumwaka isiko oyore umuriki ase Public Service Board kubwatekana buna nigo atarabaka gukora emirimo yaye asenchira ngikirano na sense moyende Rigiji and his supporters should accept bitter truth and move on ababwatani ba eri moskeri gadiga shagwa nigo bakale kubuli buna andake nigo banete kuitabira na buna mbali ambone serikali nabo igo banyare gutenenera nabo igo guskabusyo ase cartoonist elitiko riadero ekobo ebwate bicha yaye omoseneta Oburu Odinga huyo butemete kubika ebikoruto bya ODM bikiama gya ODM kolende nigo bimoingerete egotebona see my people I'm taking you to Canaan kolende ebikoruto abigitenga nigo birebinene kigima andake sabali yoko baiki Canaan nabo irabe enkonwake ase bali bagusange birengero byabo aiga kote buna give students a second option after junior secondary school nigo birengero aho bikare gusango buna boroki wakira bakorire grade kirya kyanda banyara konyora chinchira chinde buranyare gosoa
ase chiskuru gose kwenyora chi training no nyamegerio no nyokurwa ase vocational and technical training institutes. Omwancho buligereria stop shameful and unwarranted attacks against the former deputy president and church goers. Ono abandi bagusanga ebirengerere gabakobora buna obusagani obugendete kwanekiwa gochase omusikeriga thigashagwa nigo bobwenete gutangwa. Nyanza leaders hail ODM UDA pre-election deal ngabona se okubwaterana wiki amakia ODM na bwigokirikia UDA abraya bange kurasa rugongo rwa Nyanza nigo barorekane bono kuchaka kubwaterana anamono aso kweneke buna banyare kuyisira serikali ya broad based korwa ise county ya Migori nigo ekare koro kibuna nigo okubwaterana okubono korachi koleta obuya asabanto abamenyi borugongo rwa Nyanza asabatuko alebusyo bonche buligerekera ngokora igazeti ya The Standard ensemo eri yobochenu amangana health and science ikengese igo kegukwanira oborwere bw'omuchando gusa omuchando fistula ase abasubati whatever healing beyond surgery women fighting fistula nigo epeji yakane napoige ya gatano egukwanira abasubati bali batwalira omuchando gusa oborwere bwiga bwa fistula onyorenga fistula no muchando oli konyoranga abasubati nigo bawe kande amatukande konyoranga kirako genda aja kubwa usena atagete wekonya nigo amache nabo igo no bucha bonsi bogosokera inchira eyemo kulinda basubati abange igo bagendere tukurwania enganeyo ase chinyagitari abande ase chinka nabo igo mbale babere bakorerwa surgery obo bali bwakorero bale banyorera mali ogo banyarire kubwena gotobuna healing beyond surgery nakia basubati baranyare kubwena bwikirano kurwase engane yeiga women fighting fistula reclaim dignity and lives inda kyo montara nyare konyora obonene bwa buna omusubati na bwigo nakira nyare konyora chinguru bwetera se chinkwana na bwigo konyora oborwali asinchira ebwenerete batali wa gosogwancherere gotayo na bwigo ubaguzi kusebatali watana rokora ase abasubati bande ayonaro ali asigazeti ya The Standard eri tukoria rero koirana asigazeti ya Taifa Leo ipechi ya gatano bono mambia nigekwanira igoro yangana enenegeiga wabunge wa ODM abona saba jumbe bali ba ODM anga babunge babere niko bono baboliriye kurensemuli ya Mombasa niko baboliriye serikali ya UDA ekorekia abuna andake ngokolere mirimo asaba na inchi na guikenia magendero iligere bachikubuga tesuwa nechama ya ODM ukonde mubunge bwinsemuli ya Jomvi bwana Badi Twaliba noyo mwabo ochangamwe kurunga bwana Omar Mwinyi kono babuli omuraibu insiko eneke abuna wetasi chama ya UDA ya ikirenya maendero ase binyoro nirigere abajumbe ba ODM bachikumugwatesia gochorwa iround ya kabere asensemeli gochori bane bumwa ku 2027 ukona chiga kicho nigobono abajumbe abayiga batebiringa ababunge ba ODM usichama ya ODM nirange kubwatesia UDA wanyeliuka UDA gechokolera abananchi meremo une serikali na koleta amatunda maya yemeremo asi abananchi mugano ulikira sipechi ya gatano kuligeria mugano ulikira sipechi yunige gukwanira ekyobekeria kuligeria mangana ya Boards Authority KPA Kenya Boards Authority gomonogia abolirie goseni gokiaganiria serikali nabo igo gukora amabadiliko gose amarekebisha maya anse enseme yekobekyo iligere nyuma yo guchaka usubya mabuta ayo atukira sensobolia Turkana ukwana chika kichoni goboigo umuteneri bwe ekyombekyo okurunganera Captain Patrick Onyango atebiribuna digo gose ekyombe gosenseme yo ya KBA aliyensensemeli ya Mombasa nigo yatwalire obuchavu bonge wenta kuligereligwa na kurekebishwa nyuma yo wanchira na gusubya mafutali yako yo sensemeli ya Turkana yora umugano yo mwanchi muligereri asensemo yobo imekegima lakini kolera kurasi gazeti iga ni ya The Daily Nation ndoche megane menga Samuel Galia na CBT gazeti ya The Daily Nation na kurasi CBT bono mapya nabokorora igoro yo mugano ye omusubati umwiguru wa bwinseli ya Kenya kolende oromo minyeseli ya Katal Miriam Joki uyibano okominyoka chimbero chiriches cross country nigo umwenchi muligereri abwatoko semelia okonene ansugo chikobugoleria Kenya ebendera aisama yureli amanene nabokorra nkimuswati yo abirika okora amazoezi aye asensomulia elder yoromogano igoramire ni Mariam Njoki asigazeti pechi mirongo ibiri na isano naisa emirogito naisa to gazeti ya The Daily Nation kulele kuira na asigazeti ya Taifa Leo
kurwa CBT korokie club ke Manchester City ikibono ke kogokera obubuibwaye maiga yoko nyembura Wolverhampton na Wanderers siboigo basukire basukire chipoint chiabo se ligi ya English Premier League chingaki checho nabokorora obubui bua ekerokuligerelia aboigo chingaki checho nabo mwancho muligerelia okorora obubui bwe club kelia kia nabokorora obubui we club kia Liverpool naboigo wichikolisa to asibere amone timuli ya Bournemouth asibona Liverpool boigo keratubu wichikolisa to asibere kolinde katura sensemi okorogo na Matilda by day goro Ndoro shigali Manchester United nero naba yako le tegento kilia si Arsenal igolende wana Arsenal familieni kwa sababu mambo yalifanyika 3 sokoro namba ile ngochesa namba ile ngochesa namba Omuntu nje biro no chikoira nerika omuntu omubweko umiete mono manyete akurunga Josephat Sungura ngole ngino ayikoragira taragirete ngana bwona nabatu muchando monene rende taimangana club kerigia Manchester United bamurabaye Michael Carrick nigo bakolete nkoli UAC Manchester hoye kurwa CBT no tukuraye kulira gabo mwanchu muligereri girana sigazeti ya Taifa Sedondo nomugaka onkorako kibaje okay obolera bwanje mani okay no problem okay peti tatu lero ni gombwa tumunyakiendi iga omunyakiendi iga ukorukwa nere Michel ngagete ranga litangania saga kale na matabirushi okay ni gabwate myaka 22 kale omo wantitania ma nanjete sana gutara nanjete gutara igaso bwenge kura manyoro yo iganere Michel ayegente kane igole mirango ota okay kurugabo nanjete kolire chi move wi ay shapi matena why okay igobona nanjete kolire chi move ayagole TV gabo beka Getembe TV arafu akoleki ahinya kolire chi move kominyoka mpaka sembona takominyoka straight. Okay. Leo ni siku ya Jumatatu, Januari tarehe 26 mwaka ni 2026. Okay. Taifa la Ropechi kianda dondoza hapa na pale. Nairobi, Kenya. We. Utafiti wa vijua hatari za mababu kulea wajukuu wao. Gekore kanaga iganga bagotebanga nga abaga ani abangina abagaka koreterwa abachukuru korera guchire yabakongu kurende nainde abachukuru abankogera bale abagotu aba bakoraki bagoka yani bamenya matuka mange kurende aigabona bagotebanga titakeri abangina ababache yani abagotu abanga na bakorenda abachukuru okay bono rende go setiga papa rende ikiagara rende nalipa ko kiunka gigalia okay ini akuruko pension mate kanero manyiri gabo kurusi gabo nkoire mpaka sakuru kwanga naona kurumucheni kibuza sonko maarufu asua msisimuko kwa kupozwa mara ya 10 okay abutindiko kwa na kene yonsi gabo inaranye tigiro molikini gakorukwa mwandisi wetu okay tumaye gocha bono gaga nkaiga kiong'anyo kisi okay wi igai gamichi 10 nero mburumaiti bamuramba ro bamichi 10 bakolinda lenda abantu yani usarama bono gai kibapeke tu usarama umusate narosira bwango iga kabwa sekenyoro unazira iga mukae na batigale tabu bona bangwana ba igo bagendete kupisana nga ninche kwandachi ko swanyumbo abangwana bachagete kutitora nagabo chinkundi ochiabulende bono gochiese yachete ukolera gochintoma eti ningo tangane te gochio gosenoyo okay
aiga ni gotubwa tumurikio no kurugwa na Wycliffe Nyaberi ya na mbio kolie gacia. Okay. Kurugi gabo koire mpaka sa kurugwa diwani. No. Winchester kutoka Uingereza baba kuikanira gutari. Okay. Diwani wa zamani akiri kumpaka x miaka 13 neitindiko yekwanda kende yonse abu na ngukore gaseti yani ataiva lero kwa zangu ra duniani mpaka James onkoro kibacha mapema sokoro kyo nganyo ngikiare kyo nganyo gaiga abangwana abaiga bangwana bara nande paka chikatuni na babekire bangwana babale michikumi tubasa ukumikorende asinse meyo kero tukore dondo nigo turachiko genda umutimuko moke mwanche umurigere na bwo motegereri erinde tukoira na atunyare koira na aiga ni timu enene ya Ria Tirimba Technical ose kurigirire skuru yo bupundi ya Ria Tirimba ase enchira ayabene korende tutarachiko so asengane yo nigo sokoro onkorgo kebacha akoira na aiga na never tubasa agoska National anthem ya never. Hallelujah. Aye, nyasaye no muyale roka kurochi kwekire kwatachirira ero Jumatatu kwa raza kura duniani nyasaye no muyogo ikirire tukerio. Okay, ntateko so ase never mapema. Abangwana baraba mogoteba ngakinguboli muri chikura. Bangwana bari mogoteba nguboli muri chikura. Tetali asoberende buya baraibaita baja buya sana kiararende bono na boroche na bocha gotokonya nturakana. Lakini egento kware korakora ayuri okubori ekura tari asobe karagenda asengo so yobore ti oirete arakoerese protocol ngakina asiri bato aye ngani bono gaki ekero kibono baka kare kabire maitira kondisi to mugondo kwa kondisa bono ngogotetio tebe kuburio bono bado stiri na bogenderete gukora igo na bere igo oyoro na bakorete igo paka kaira bono naje soe mori uyu mapema straight tigakonya gotosubu akiri bono ayo murai onya gutwa watumire kora muno uri ondare gokora kora muno uri ondare gokora igerere nantukuligereri okay lakini ntebe abantu baminto mwesipi abana inji omuntu gatebire nkoboriare gakina nuti akumusongerera mono karagenda ngaso yero bua oyoirete rende kanya kumenya kochio ere there is no problem ekiagarere ndaro chipara mutageti ne ogoseru mutaete bana basomi guchinta kana no goseru mutaete monyoka inu gochioro ere na batari gakioroche nkoboriare mbona gochakubana mumaete renta kana nande gosemo maete nga bwata bana bange mukumuhira ngorake gakioroche musongerero murai nae umurai twarenge kurigia ndera twa monyoro murai twarenge kurigia ndera twa okay mwamonyorire bono gakioroche mbona kuburiga goseniri tangani gose nabore tikara taira bono nende moko mwabira gaki moko mwabira tabuati bese moko mwabira okay naje tigango tebiga onye gukuburi tabatali please kabo mwango koleke mira mapema igere ochikoba mapema if not so aje tata
lazima eto mori ulio ndaetete lazima sikupembelezi wala sikusoroli. Never, never, never. Hallelujah. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya wanje Agatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Agatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Agatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038